Minam kip, minam kician, minam picing khat in ah neih loh a phamawh pen khua le gam, ngeina, kampau, tua kampau lai tawh kigelhna lai, tuate hi phadiak hi kici a. Tuni in ah picin manawh i Zolai cih thu themno cik khat kikum le hang ci-in ah kiging ing. I kikup ding thu pen ka na khenna ah, a khatna ah Zolai thu, a beisa thu, a thu kong hong dan in ah gen in, tua ciangin ah picin manawh i Zolai pawlkhat gen khit ciangin ah a nunung pen in ah Zolai picin nadingin ah bang kisam pen hi tam maw cih tua i gen dingin ah hong kiging ing. Zolai thu kong hong, ahih kei leh i Zolai hong pianzia themno cik khat gen le hang. A masa pen in ah i pu i pate tangthu sungah Zolai i cih Zomite in lai nei ngei napi in ah tua i Zolai pen ui in hong neksak ahih manin kinei nawn lo hi cih tangthu hi. In hih thu pen ka ngaihsut ciangin ah lai nei minam hi buang dingin, ahi hang i lai, ahih kei leh i lai kua in ah ui in neksak cih pen tual niamsa peuhmah ing in ah, i tangthu a i gen bek hi in, ahi hang thu taktak a gen dingin ah taksa kei mah ing. A nihna ah Zo tuallai i cih 1900 kim pawl ah hong piang hi in ah, tua pen Pasian kiang pan ah i ngah kici in, Pau Cin Hau lai zong kici in ah, tua pen i kepcing ding pawlkhat, i kepcing ding lai nam khat ahi tam maw ci-in ngaihsun ing. A thumna pen Mang tuallai i ci a, i Roman alphabet ABC tawh kigelh lai hi in ah, ni sagih lai zong na kici ngei in ah, tua pen i zunzun i kepkep ding, i picin manawhpih ding hi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. Tua manin ah a masa pen in ah, i Zo tuallai tawh kisai in ah Pau Cin Hau lai kepcing ding, ahih kei leh koi zaw cih themno cik khat i ngaihsut pak dingin ah, hiah keima min tawh kigelh Zolai nam nih ahi ve. En leu cin kilamdang mahmah. A tungnunga zong khoi lamthang mah, a nuai-a zong khoi lamthang mah. Tua hi in Pau Cin Hau lai, ahih kei leh Laipian lai i cih ciangin ah mi tampi takte in kingaihsun, nam khat le kingaihsun ziau in, ahi hang nam nih om in ah, a tungnung zaw pen i bang khem kuai nong ci kawh tawh hawh ding ciahta piltom duai haksau kawi pau ci banga la lai tawh, la tawh a kisa diatdiat hi in ah, tua pen mal 2000 pha lo, 1050 kim khawng bek a pha in, tua pen Pasian kiang panin ah Laipianpa Pu Pau Cin Hau in a ngah hi ci-in ah kigen a, hih a nuai-a zaw pen tangthu tuam dang khat ahi hi. Ahi zongin ah Pau Cin Hau lai dingin ah nam nih kinei hi cih leh, Pau Cin Hau lai puah ding zun ding hi leng koi zaw hi ding hiam cih pen a ngaihsut huai khat hi cih tua tomno cik khat gen nuam ing. In i Mang tuallai tawh kisai in ah bang hun pawl in ah tua i lai, i Zolai kinei ding hiam cih ngaihsun le hang. Tuma kum 100 lai-in, ci ni, kum 100 ma lai-in ah India gam, Zogam uk khat sungah Mangkangte in uk hi in ah, a diakin Sihzang lai bang pen 1891 pawl in ah nana lai gelh dan ding Mangkang kumpite in hong na bawlsak khin hi. Tua ahih manin ah i Zolai masate en le hang, Mizote ahi zongin Khumi, hua i Khamtung gam khangtaw a om, Paletwa gam a om Khumite, tua ciang Marate, Sihzangte cihte pawl pen ei ate sangin ah, tu laitak a i Tedim lai sangin ah a na masa zaw hi cih tangthu in ah kimu thei a. Mizo gam panin ah Zolai, i tua i neih i Zolai pen nidang in ah hong khang masa in ah, tua lai in ah Khuakhang lai kici. Khuakhang lai cihte hua khang lamah om, i leilup zen en ni ci leng nitumna lam bat hangin ah i pu i pate in ah khang lam na ci nidang in ah Khuakhang lai kici. Tua ciangin ah ni sagih lai kici. Khatvei a sin uh te nitak peuh a sin uh tomno cik khat sung ni sagih sung a siam uh ahih manin ah ni sagih lai zong na kici in ah, Aizawl lam pan hong let ahih manin ah Aizawl lai zong na kici ngei a. Tua hunte pen ka ngaihsut kik ciangin ah Khup Topa Khamtung gam hong tun ma thu hi lai ding hi. In Khup Topa in hong puahsak, hih laite pen hong puahsak in ah, ama hun in ah laisinbu primer a masa penpen bang pen 1913 kum bangin kingah hi. Hih lai mun bilbial a et tak ciangin ah Aizawl gama om Presbyterian tenah tuni ciang dong tatsat lo a laibu a khet uh, a tadensa uh pen Khristian Tangau a kici pen 1911 kuma a khet tuni ciang dong tatsat lo in amau na na nei khin hi. Tua 11 kumin pen Khup Topa Tedim hong tun zawh kum khat a cing pan ahi hi. Tuni inah picin manawh i Zolai cih cianginah a diakdiakin i laigelh zia a gen nuam hi a, laigelh zia cih cianginah khatna ah laigelh zia orthography i cih pen a diakdiakinah symbolization, ciaptehna hi lel hi. Gentehna ah en i theih pen a pen ABC, A, a hi lel inah, a yang Kawlten a ci veve inah a dang khat a laimal bul uh a tawpna penpen a hi lel in, tua i a tamphu amai aw a kibang hi lel lai ve a. A yang ABC a a le Kawl laite a pen kilamdang mahmah. Tua pen symbolized, ciaptehna hi lel hi. Nihna ah laigelh i cih pen khatlam pan science le art a kitun tuah, a kigawm tuah hi. Cihnopna ah khat le khat gawm nih cih pen a man lian ding hi napi in, khat veivei khat le khat gawm thum zong ahi theihna om thei. Bang hang hiam cih leh laigelhna ah tua lim dan inah i aw suah dan tawh gelh lian la om in, i aw suah tawh gelh hut lo hun zong om thei hi. Tua maninah science le art a kigawm hi cinah kigen hi. Tua cianginah i phawk ding khatah kampau nungta, kampau picing i cihte pen kikhelkhel, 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 kip lo zaw hi ci. Pau khat a kip ngiungeu, a kikhel nawn kei le tua pen pau dinkhawl hi zaw a, pau picing khat pen kikhelkhel. Gentehna in ei bang Yangon ah om inah, Yangon ah i om tak cianginah Tedim gama kampaute tawh kigamla in, hih lai munah lompi khat ah i om maninah i pau a paupau i hih manin, innkuan khat bek bek om hi lehang, i taikhiat lai-ah i pau pen kem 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 ding ahi hang, i omna Tedim khua amah pau na kikhelkhel ding ahi ve. I slang, i pau zangsiah, lamlaka i kampau a tuamtuamte pen a tawntung kikhel gige hi ci. Tua bangmah inah i pau kikhel bangmah in i laigelh dan zong kikhelkhel inah, tuni ciang dong bang Kawlte i laigelh dan tatpung cian bang tu dong khelkhel lai ve. Nidangin takhuh ci le ta uam bu khat bek hi in, tun takhuh ci le titkhuh ci khawng a tuamtuam, tuna em kikhelkhel lai. Tua ahih maninah pau la kikhel, laigelh zia zong pen picin i manawh leh a kikhel toto, a kikhel to, a kipuah a kizun toto ding hi ci. Hi a, a nunung penah kei muhna khatah bang hiam cih leh Zolai gelh zia pen tu laitakah i neih pen mi tampite in kician kei, picing kei cih gen thei uh a, kei muhna ah picing lo lo a, a picing lo hi lo a, picin lam a manawh hi. Kum zaval i neihsa, Lai Siangtho nei a, labu nei a, nungak tangvalte zaw lai kikhak thei a, nute pate lai kikhak thei a, i dahna gelh thei a, i lungdamna gelh thei a, i tangthu, i khuatangthu hih lai tawh gelh thei manin lai picing mahmah khat a nei hi a, a ban i zunzun, i zopzop, i puahpuah ding ahi cih tua kei gen nop bulpi khat ahi. Tua maninah Zolai picing i cih cianginah, Zolai gelhzia picing i cih cianginah, Zokhuak tawh na ngaihsut thu khat, Mangkhuak, Kawlkhuak hi lo maw, Zokhuak tawh na ngaihsut thu khat, Zolai tawh na gelhkhiat pen, tua i neih Zolai tawh na gelhkhiat pen, Zokam a thei mi khat in ama lungsima na ngaihsut thu lian mah pelh loin oltaka a simkhiat theih nak leh tua pen Zolai malgawm hoih cihna hi lel hi cih a tomin, nang Zokhuak tawh ngaihsun, i neih Zolai tawh gelh, tua pen tua Zolai a thei, Zokam a thei mi khat mah in sim lian dinginah, kah nading mun el kap pah lian ding, dah nading mun dah pah ding, tua pen Zolai gelhzia hoih i a dinmun hi ci. I picin manawh i Zolai ah ka gen nop nam thum, thulu no thum inah, khatna ah Zolai picin nadinginah a sem gige tu laitakinah, tuamtuam tampite sungah nam thum. Khatna ah ZCLS, nihna ah ZOLAS, Thumna ah Zomi Language and Literature Society cin ZOLS. Hih a tunga nih pen Kawlgam hi inah a nuai a zaw pen India hi. Hihte banginah Zolai khantoh nadingin tuninah picin manawh theih nadinginah a semsemte ahi ci. Zolai gelhzia, ahih kei leh lai gelhzia limlim a hoih koi bangte hoih hiam cih. Hih linguist, lailam a siam mahmah Smalley a kici inah five maxims cinah aman na gelh ngei a, na gen ngei a, tuate inah, khatna ah lai gelhzia koici koici hitaleh maximum acceptability, san theih kim hi ding. Siam mahmah, hoih mahmah taleh mipi na san theih kei leh lem lo. Nihna ah maximum representation. I santakah themno khat i telpak ding ka deih a, Manglai ah U lian pen nam thum nam li bang kigelh thei ahi ve. Music a zui a khiatna tuam khat, busy a zui a tamphu a tuam khat. Tua ciang put, PUT put i U a tuam khat, BUT but i a tamphu a tuam khat ahi ve. A tawm penpen U nam khat, U mal khat inah li bang nei ahi ve. Tua bang ahi lo theithei a hoih hi ci. Tua ciang thumna, maximum ease of learning, theih baih ding, ni sagih lai i cih dante maw. Tua ciang a lina ah, maximum ease of transfer, transfer cih cianga a dang sinbeh, a dang tel theih ding, a dang sinbeh theih ding. Gentehna nah, ei a bang pen haksa mahmah khat pen Zolai siam inah Kawllai tawh kizom cih bang om thei mel lo ahi ve. Ahi hang a hoih mahmah khat pen Zolai siamte Manglai kisiam to thei, i aw kaih dan. I pu i pate bang lei i khawng hoih mahmah. Zolai na siam ahih ciang Zolai pana Manglai na siam to. A tawmna ah maximum reproduction cinah a tomin, gentehna nah Zolai i khet takteh computer in khensuk pah thei. Mangte nah, Kawlte nah a font khawng a lutsak a khumkhum a kul phot. En pen computer a gelhsuk pah thei ziau. Tua bang dan inah khet theih pah lianlian, zat theih pah lianlian hi ding cih. Hih pen orthography hoih penpente i dinmun, lai hoih penpente i dinmun dinginah Smalley in a na gen hi. A zominah ka gen na honpi khat om inah, thu sawm le thu niamte a tomin hong gen ninginah, khatna ah khiat, Zolai i gelh cianginah a picin theih nadinginah khiatna nei kammal khat, awmal khat pen kigawm ding, sakhi khen lo ding. Kammal kithuapte gawm ding, pai pahpah, tu liailiai, hoih mahmah ci khawng, mahmah pahpah liailiai khawng gawm ding. Pauzep zia, pauzepnate kammal gawm ding, hiau zen, mataw, khemawk, tazen cite pawl pen khen lo ding. Tua cianginah lina ah mathuapte kinaisak ding, kimawl, kitawng, pimuh, picing. Tua pen koi teng mathuap hiam cih pen kan thuah ding hi cin. Ngana ah nungthuapte, dingsak, dahhuai, haibawl, ciahpah cih khawng pen gawm lianlian ding. Tua cianginah kammal saute pen thekna tawh khen ding. Khuasia meide thekna cite hyphen tawh maw khen ding cite pawl. Tua cianginah H zat zia pawlkhat om in cin, hih bel sau le gen leng sau in cin, na ut leh kileh kik cite pawl pen H zat zia. Ei ah a masa dinga kiseh ahi hi. I santakah a masa ci pen tuam din, dingate kigawm leuleu, ahite kigawm leuleu cih khawng. In cianginah gul in hong tu dingin hong ne leh that in. Gul in ci cianginah subject marker hi inah, hih gul in, keimah in, Jesu in kikhen ding. A yang tu dingin, pai dingin cite pawl, ciangin cite pawl kigawm leuleu ding. Imperative, sawlna, that in, tu in, ding in cite pawl a kikhen ding cite pawl. Tua cianginah sawmna ah hih bel hun sau ngah leng gen ding tampi om in cin, bia pen bia, Pasian bia dingin ci mawk in a yang i gelhte bia ahi te maw. Kiasak kei ve cin i gelhte kia a gelh inah, kiasak kei ve cin kei i a gelh lo. Tua cianginah khualam na ciah dia, khualam na ciah dia ci gelh in i sim, i gen tak ciah khualam na ciah dia ci ziau lel maw. Na phone na pona, pona hin na puana ci leng Tedim pau siam kei lua kici ding ahi ve. Na phone tuni nong puana ci leh Tedim pau siam kei. Na phone tuni nong pona ci leh man lua. A hiang po cia in gelh lo. Tua ciang a 11na, kammal kikhelte pen zongin na zon leh na mu ding hi. Zokam kuaman hih cia gelh ding ci hong sin lo ah, inn phual pana i neu tunga a mai sisan pana i theihsa pen Zong in na zon leh na mu ding hi. Kiu in na kiuh leh kong ki-on ding hi. Ngen in na nget leh ci-in, ngen pana nget a kikhelna thu, zong pana zon a kikhelna thu, kiu pana kiuh a kikhelna thu pen sang om nai lo tu dong maw. Zomite a dinga a lungdam huai lua. Hih pen ei kam ahih ciang en sin kul lo a i siam namte hi inah, tua pen i awsuak bangbang a kigelh leh awsang le awniam thu hi inah, tua bang bilbialte pawl awsang le awniam thu bel pawlkhatte na thuah leng hoih ding hi cin, ken ka ngaihsutna pen i thuah a a buaihuai sangin i thuah lo a a buaihuai pen neu zaw hi. Thuah lo ahih pen ei a dinginah vanzang zaw hi cih kei ngaihsutna dan hi. Tua hi inah tua bangteng tawh hih bangteng kong gen khit cianginah ka gen nop bulpi pen tua hi leh i Zolai i picinsak theih nadingin i hih tawm theih, tu tawm ah i theih bang om ding hiam ci ka ngaihsut cianginah, khatna ah kei Lai Siangtho kipawlna sem ka hih man zong i kha in cin, Pasian nasem Reverend khat ka hihna zong ha i sam in cin, Zolai Siangtho pen Pasian kammal simin simin la, Zolai simin zong simsimin, tua pen kong hanthawn nopna bulpi hi. Lai Siangtho i cih pen i Zolai gelhzia bulpi ding, hih ci leng hoih pen in teh cih a kigelgel a kingaihsunsun, tua mah a phungpi dinga, tua sanga laibu lian zaw zong i neih lai nai lo ahih manin, Zolai Siangtho i sim tak ciangin ah Pasian kammal, Pasian thu simin hong sim dingin ah, a laimal i kigamlat dan, kinai dan, spelling, laimal gawmzia cih zong pen Zolai simin zong na sim lecin ah, na sin sawm lecin tua pen khantohna lianpi ding hi cih leh, thu nihna ah a simte telpa dingin lai gelh ding, lai na gelh leh, Mangte na ambiguous ci-in ah, nang gelh pen hih ci dan a hong khiatna om thei, hih ci dan a hong khiatna om thei cih bialbawl a gelh, a kitel mahmah ding a gelh pah ding. En hun ngah leng gelh ding pen gentehna ah, ka tanu mei gei ah tu ken, ka tanu mei gei ah tu ken. Tua pen a gelh dan a kilamdang bek ahi ve. A vekpi a laimal ABC kibang khin maw? Ka tanu mei kiangah tu ken, ka tanu mei kiangah tu ken. Tua dan. I gelh dan tungtawn ah a simte na a telkhelh loh ding thupi. A tawpna ah laigelhzia hoih zuih sawm inla, mite in laigelhzia hih bang dan a hihte, hihte a hoih zaw ve cih leh ut ut a gelh lo dingin. Gentehna in tu-in ah, vaiba khawng bang khawng lai kigelh mahmah maw? In tuate in khantohna tampi hong pia. Ahi hang nang na gelh teh mite gelhzia koi hoih a, koi bang dan leh hoih ding hiam cih ngaihsunsa laigelh ding cih pen ka gen nop bulpi hi. In ka lungdam in ah, tua tan kei kong gen pak theihsak suaksak ning in ah, a zenzen in dotnop om diam? A om leh khat bang nih bang. Oh, a lamah hi. Sia, nang tu laitak Bible Society a nasem ci leng. Bible Society a nasep zia leh Zolai kizopna nong hawmsawn thei dia? Lungdam ei. Bible Society a nasep zia leh Zolai. A dang ei leh dotna khat bang nih bang om lai dia? I hun kiciang ta nei teh i telpak thei ding. Om tuan kei leh, Bible Society leh Zolai kizop zia cih teh, ei Zolai lian tawh Bible Society kizopna ci ei tuan lo hangin, Kawlgam ah minam kumpite theih 135 a cih hang, pau pen 200 kim bang om dingin kilamen a, tuate in Lai Siangtho a ngah nop tak ciangin ah, amau lai tawh Lai Siangtho lai tei kul ahih manin, Zolai, ahih kei leh Kachinte a, Shante a ci, amau lai kiptak a neih uhna tawh kizui in ah Lai Siangtho kiteisak in tua pen Bible Society ka nasep uh bulpi hi. Lungdam ei, tua banga nong dot maw? In i Zolai adingin bel ahih leh, i Zolai dena ka gensa bangmah in i Zolai gelhzia ahi bialbawl a picing lo om lo a, Mangkam kawm leng consistent taka laimal gawmzia om theih nading hanciam mahmah in tua pen i Lai Siangtho dingin ah a kibawl hi a. Tua manin i Lai Siangtho pen Zolai simin lah na sim unla, tua ciangin Lai Siangtho Pasian kammal simin lah na sim un ka cih ngamna hi. Tua bangmah in ah Bible Society pana lai kikhen khempeuh tua lim ahi theih nadingin ah a kihanciam hi in. Kachin gamah, Shan gamah, hih Kayinte gamah, a diakdiakin ei Tapidaw tamna munte ah pau nam tu laitakin ah nam 80 bang tawh Lai Siangtho pen a kitei khin hi. 80 cih ciangin ah Thuciam Lui Thuciam Thak a vekpi a 80 bel hi lo in ah, tua pen 45 kim bek in ah, a dangte pen gentehna in ah Thuciam Thak a nei pan, Mahte a nei pan cih bang zong a kigawm ciangin ah nam 80 bangin Bible Society nasepna tungtawn ah hih minamte in ah amau laikip nei a, tua laikip tawh Lai Siangtho a tei uh manin, tua lai a sim uh, tua Lai Siangtho a sim uh teh Pasian in ah minam dang khat kampau tawh amau a hopih hi loin, amau nusung suah tapkual pau tawh Pasian in hopih hi ci-a, Pasian hopihna le Pasian ompihna a ngah theih nading nasepna lianpi hi cih tua gen nuam ing ei. Lungdam ei le. Tua ya ci ni mate. Aw, om lai maw? Lungdam ei. Ka kong dot nop khat ah, nidang a 1990 kim a Siamsin magazine te pawl khong sim leng, amau i lapau zat le tu lamlam a i laite a zat zia tawmcik kilamdang a mu in, sia in nang, nidang a i laite le lapau i zat, lakam i zatte le tu laitak a i zat kammalte nang i muh zia hong gen lecin, aw ding. A hi lian cih nong gen theih kei le kong gen ning haksa men, lapau na cih teh. Amau Zohuiva cih dan hi nidang a i lakamte limzat mahmah in, tu hun ciang a tua dan kammalte pawl pen muh ding hamsa ta i lai kithote ah. Aw, aw, lungdam ei. Ka upmawh in ah 90 kim a te le tua kikhel lo zaw in ah, tuate in ah i Zokam tuk, a tuk ci mai ni maw, i Zokam bul, lakamte pawl na limzat zaw in ah, tu hun ei khangthakte in tuate pawl nei lo zaw, zang siam lo zaw hi kha ding hi hang. Tunung diakin kum 100 kim tawh hong nusia in ah, Mindat khua ah U Shengki a cih, sorry, Kiseng a cih khat zan diak mahmah in ah va kiho kha kai ve. Tuma kum 20 lai a kei amah kiang hawh in ah, tua lai amah kum 80 val khin. Pu aw, nang Mindat gamah om a, na neu a kipan Mindat pau pau na hih teh, na neu a na pau le tuna Mindat pau bang kilamdang hiam ci-a ka dot leh, kinak lamdang lua hong ci. Tua leh bang kilamdang hia ka cih leh, tun ka Mindat pau a lang bek om lai ci. Mindat khua ah Zopau a pau uh teh Kawlpau nak hel lua ahih manin ah, Topa Hau kici dimlote in ngaihsun veng in ah, Mindat ah na va sem ngei in ah, RC Father pa. Mindat pau nak ol lua. Koi bang dan hia, nang koi ci sin na hia Topa ka cih leh, nga se ci pen nga se ci leng pah lel lo maw. Nga se, chau se, ta ya ci leng Mindat pau hi pah lel ci. Tua kong gen dihdih teh, khangthakte in thupi takah i ciapteh ding khat pen, Zokam i pau leh a lo thei lote lo bang Zokam set mah hi leh. Set. Zokam sit set. Kawlkam hel lo theithei, Mangkam hel lo theithei, a lo thei lo cih teh hel lo phamawhte pen hel ding mah hi. Ahi hang, i pauna ah Zokam a pau hi napi in Kawlkam tampi hel, Zokam pau napi in Mangkam tampi i hel tohtoh ciangin ah, i ngeina i pau pen damdam a kiamkiam in ah, tuma kum 20, kum 30 lai-a siamsinte laibu bawlte in ah, i Zokam cik, i lakam, i Zokam gumngekte pawl na limzat uh a, tu hun a ten tua bang zang nawn lo hi zaw kha ding hiam cih kei muhdan hi ei, lungdam ei. Sau dawn khai ngei. Zak nop peuhmah kei bang. Ka zak cilna hi hi dan. Ina, i tun ei Tedim le Tonzang gam bang a ci leng pau nampi tak om mate. Ina, dihka bel Tedim pau kizang ina. Ina pau zong pawlkhat in zong lai a zong at pah ci mai ni amau aw suah dan tawh kituak a. Ina tu hun ciang a Tedim pau nam khat bek mah Tedim Tonzang tengin zang khawm leng a hoih zaw tam, ahih kei leh hih i pau kibang lote pen i kepcing ding a hoih zaw tam tua, bangci dana, na ngaihsutna tua nong gen thei tam maw? Eimau i khua i pau i khel theih lohte bel, amah tuate pau ei maw i cih ding. Kei bang khuano pau ka hih cianga ka khuano pau tampi tak khel thei lo kei ve. Ka nu sung suah hih cianga. Ahi hang Tedim lakah ka paite ong tel theih dinga hanciam kei ve. Koi ci bang hiam cileh ciamnuih khat ong gen leuleu ning ei. Khuanote khat Tedim pai inah ama pau mite tel ding deih lua. Tua hih cianga khua lamah pen ci thum ci. Ci thum pen hite nah ci khum ci mawk ahi teh ciang bang pai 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 in ci khum omna ci. Saizuak pen nungak ahi ciang nungak om mai cin hiai ciang amau tawh nuam lua. Tua cianga ong min ing ei. Zo ing ei, siam ing ei, ci khum omna, ci thum a cih loh pen. Pai phei leuleu inah ngaihsunsun in, aw, dena dante. Sakhau omna. Sathau a dong ahi ve. Sakhau omna, ci leuleu. Tua cia inntekte na thei lo leuleu. Cih cianga khuatate in ahih kei leh pau namdangte inah ei pau, innkuan inah i pau, i phual a i pau pen i nampi adingin a kitel lo dingte a kikhel tantan bang hia i siam loh pipi ma a kizuih sawm hi gige hi cih pen tua pen a thunungah a background pi ah tua khat om gige. A tua kawmkal a pawlkhat ten bel ahih leh eimau khuapau deuh a thupi deuh in ahih kei leh gentehna-in eimau pau deuh thupi sakna pawlkhat bel om thei in ahi theih lai tengin i Lai Siangtho pau ci mai ni, tomin i labu pau ci mai ni. Tuna i pau pen picing sak inah tua mah zun inah i khualama tawmcik a kilamdang a kilamdangte pen ultung sak kei lehang cih pen tua pen i mailam din hoih pen ding hiam cih ngaihsun ing ei.